Good night. A hi swona, a hi swona. Kasi loko ni lava ku vula ku ri perini ni swi vula hi xilungu ku good night. Oh, ya mina i English literacy ne, a hi yona leya pure. A hi mina ntsena, va tele yi hi baku English kwala tiwiki leti, a ko va na nchumu laha endzeni ka byongo. A ni tshama ni twa na sesi un'wanyana loko a ri ka doctor, doctor a kha n'wi nyiketa murhi un'wanyana wa mukhuhlwani, a ku for cough. Se sesi liya hi ku kwata yi ku, a na wena fuck off man. All right, ya swi normal, a hi swi pfumeleni. Swo vava minkarhi yin'wanyana na hi ku ya hi ku swi ku endlekeli kwihi, u ri wa mani. Mi a swi tala ku ni endlekela loko ni ri ka exam room, u kuma ku ta thicara ri ni le ku tsaleni ka xikambelo, ni busy, ni twa ni ri ku swi beni, ri fika ri yima laha tlhelo ka mina. U twa loko se ri suka laha ri ku swi lava mi va careful, mi hlaya kahle swivutiso, hi mhaka ku vo tala mi ta endla ti-mistake. Swi endla ku se u titwisa swin'wanyana, hambi ku ri ku u twa nga ku leswi a wu ri ku swi tsaleni hi swona, ma twisisa. So swi normal, swa humelela. Ni chavi ku that's why loko ni ngheni ni te good night, ni chavi leswa swa ku ni fika ni ku mi kona hi famba. A ni swi rhandziwa ngopfu hi tinqambi ta ka hina loko yi nghena xitejini yi ku, why mi nga ni beli mavoko kumbe ni famba? Swi dangerous ngopfu leswiya, hi mhaka ya ku ku na yin'wana artist, a ni nge yi vuli mhaka ku yi hundzi emisaveni, se ni nge yi vuli vito ra yona, yi tshame yi swi endla sweswiya swa ku yi fika xitejini yi ku hi famba, se vanhu va ku e se yi ku hi ta famba siku rin'wana. Se na mina ni chavi sweswiya swa ku ni nga tikuma mi pfumerini ku ni famba, se ivi ni nga ha swi tivi ku ni fanekele ni endlisa ku yini. Mara a ni lava ku cheka ku va kona lava nga twiku Xitsonga laha. Loko ku ri ku va kona, hi cheka ku i vangani. 1, 2, 3, 4. A mi xi twi Xitsonga? Se xivutiso lexi mi xi twi njhani? Na hembe buti, na hemba na, because ni vutisi hi Xitsonga. Ni kombela n'wi mi nga tshama kusuhani na valava va nge te a va xi twi Xitsonga, mi va vutisa ku yena a ya kwihi. Alright, vito ra mina hi mina HIV Makhense wa Mafenya Brothers, lol. Yeah, and then pfuka ku va mina ni sungula leswaku endla ti-stand up comedy, kumbexani swa ku fambisa mintirho, kumbexani swa ku yima emahlweni ka vanhu, no sungula ku vona vanhu va ku fana na n'wina. Ni kombela mi tibela mavoko. Hi hinkwako ne la ni fambaka kona, vanhu va koho va sasekini. Leswi no sungula ku swi vona namuntlha, leswi ni nga ku swi voneni. Alright, a na ha ti tivisa, ni munhu loyi ni nga single. Ni sure va yi vutisa, va yi vurisa swona, a ve ri single, ku van'wana ve single. Ni munhu loyi a nga single, a ni se teka un'wana, because ni a ni teki nyana kambirhi. Wa ku sungula hi hambanyisiwe mhaka ya ku papa mina ku ri mufundhisi wa ZCC. So a ku ri munhu loyi a tshama a kha a kumeka a ri a Joni, a vuya kunene. Se loko va vuya va kuma ku ni teki nsati, ma vo nsati wa mina a nga swi tivi ku papa va nghena ZCC, because a ku ri vo ntsena va nghena ku ZCC laha kaya. Hina van'wanyani a hi tinghenela ya ku phokotela, ene hi rhandza nyama ya honci. So siku leriya nsati wa mina fraya kahle nyama ya honci, a yi ba kahle. Yi va kahle, yi nuhela, yi nga twali na vuhunci, yi nga twali na vuphoko. Very pork, nyama ya honci hi English. So yi nga twali na vuphoko nyama liya. Se loko a kha a yi yisela papa kwalaya, a ku ri na homu yin'wanyana a yi lahle rhole, se a yi ri ku rileni le handle, mo mo mo. Se a fika a gwadama, a nyiketa papa tray liya ya vuswa na nyama ya honci. Se papa va ku, "I homu na?" Se nsati wa mina a twa nga ku va vula leyi cemaku leyi apatwini, a ku, "E, i homu." Se va ku, "Hayi, swi lulamile." Se va sungula ku dya. A loko va dya swi va kahle mani, loko va heta ku dya swi va kahle. Loko se a landza tindhichi, va ku, "A wa dlaya hi ku sweka homu, u tlula mhani n'wingi wa wena, because a ndzi tshama ni dya homu ya ku nandziha ku fana na leyiwani." A ku, "Mara leyi a hi homu, i nguluve." Va ku, "Musi ni ku vutisini kwala, u ku i homu." A ku, "Mhani, ku mi vula leyi cemelaku rhole le handle." Ya ku ti dliviwini siku rero, swi nga endli swilo ku za ku fikela laha papa mina va nga vuya, va swi va vabyisa swinene. Loko swi va vabyisa, va ya exibedhlele, va fika va tshama nyana masiku 3. Hi siku ra 4 va hi vitana, va swi twa ku se a swa ha pfumeli, vo lava ku ta hi lela. Va fika va hi vitana hinkwenu, hi fika hi tshametela laya. A ka hina a ku ri na seven room hi nkarhi wa kona. Se va ku, "Vananga, se mina na famba, mara lexi ni lavaka ku xi vula i ku ni celeliwile aka foundation, aka room liya ya." Se va timeka, va nge se vula ku aka room yihi. Hi boheke ku va lahla exikarhi ka vhiki ku endlela ku hi ta kota ku bayina. Then hi lava vomakhelwani, hi va kombela ku ri va ta va ta hi bisa yindlu. Hi ba room yo sungula, hi nga yi kumiwile. Hi ba room ya vumbirhi, hi nga yi kumiwile. Hi ba room ya vunharhu, hi nga yi kumiwile. Hi ba room ya 4, hi nga yi kumiwile. Hi ba room ya 5, hi nga yi kumiwile. Hi ba room ya 6, ku sala yin'we, hi nga yi kumiwile. So mana mina i munhu wa ku nghena kereke, va hi pfulela kun'wani ka Tihosi ta ku Sungula chapter 18 verse 43 ku fika 45: "Vo n'wina mi nga kumaniku na Yesu." Yi vulavula hi wanuna un'wanyana va ku Elijah, loyi a khongelela mpfula, a kha a rhuma nandza wa yena, a ku, "Famba cheka." Nandza wa yena u yika 6, a kha a nga voni nchumu. Hi ra vu 7 a vona xipapani xi kha xi gonya henhla, va swi vona ku mpfula yi le kuneni. Ni kombela mi ni bela mavoko hi ku ni tiva rito ra Xikwembu. Ni tiva ngopfu rito ra Xikwembu, hambileswi ni nga ti kombiku. Ve ri i word of God hi xilungu, mara hina hi tshamaka ti-suburbs hi ri word of God. So ni good ngopfu hi yona. Se mhana mina va ku, a hi fanele na Elijah, hi ba room leyo hetelela, hi nga heli matimba. Ivi hi ba room leyo hetelela. Loko hi cela foundation, hi fika le ka foundation, hi fika hi kuma will. A ku ri xiphephani xintsananana, xi ri ka xitrangthinani, xi tsariwe ku, "Mufi u famba na swa yena, akani ya n'wina." A ni tivi sweswi mi tsakela ku a hi sele hi ri hava yindlu kumbe mi tsakisa hi yini, mara hambiswiritano Xikwembu a xi tshiki vana va xona, a xi tshiki lava tshembelaka ka xona. Ni vulavula sweswi ni nga yima mahlweni ka n'wina, kaya ku na yindlu ya manyunyu, yindlu ya masiku lawa, yindlu ya ku saseka, yindlu ya ku duma. Vo tala mi yi tiva hi vito ra RDP. A ku ri HIV Makhense, inkomu.